Zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo sienx zien, mbuo sienx dorngc mienh, mbuo sienx zeiv daaih nyei ga'naaiv, maaih sienx zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Ih zanc mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, guangc nqoi mienh, guangc nqoi waaic sic, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv maengc, loz nyei jiex benx siang-zeiv daaih. Ziouv nyei en liouh jiex daaih bun taux zuiz-mienh. Zinh ndaangc mbuo leih Tin-Hungh gengh gox, ih zanc mbuo kaux Giduc Yesu, Ziouv duqv nitv faaux Tin-Hungh nza'hmien. Yie mbuo zunv gorngv Yesu se Giduc, ninh zeiz maanc muotc wuov dauh Ziouv. Ninh zoux maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Ninh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Baengh orn hnoi mienh muoz-doic, yie liuz zanc tov cuotv yie caux mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv fai benx haaix fingx mienh yaac zeiz orqc nor, se gengh yaac a'hneiv zipv mbuo lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv, yaac gengh yaac laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo bun meih mbuo nyei ziangh hoc caux jienv yie yiem naaiv orqc. Naaiv diuh nzung mbuo haiz naaiv gorngv zinh ndaangc nor mbuo maiv gaengh sienx Ziouv Yesu, mbuo mingh sienx dorngc zienh, mbuo mingh sienx dorngc mienv. Mv baac ih zanc nor mbuo nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu mi'aqv. Mbuo guangc mienv, mbuo guangc nqoi waaic nyei sic, mbuo bun Ziouv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, loz nyei jiex benx siang ceix daaih aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, yie oix naaic gaax mbuo gorngv se zinh ndaangc zeiz nyei orqc, mbuo maiv gaengh sienx Ziouv. Ih zanc mbuo sienx Ziouv, mbuo haiz mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei fai? Fai mbuo haiz mbuo nyei maengc daaih fih hnangv? Nor hnamv daaih maaih deix gorngv, O, yie cuotv seix daaih nor yie daaih sienx Ziouv mi'aqv. Nor yie mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc nyei maengc se hnangv haaix nor, weic zuqc haiz nyei domh mienh sienx Ziouv, yie za'naaic mv hiuv duqv gorngv jiex daaih nyei jauv hnangv haaix nor. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo zien nyei orqc, mbuo ziex dauh nyei mbuo yungz cuotv yiem sienx Ziouv Tin-Hungh nyei biauv nyuoz fai mbuo nyei diex maac sienx Ziouv. Naaiv maiv zeiz gorngv weic mbuo nyei diex maac sienx liuz Ziouv nor mbuo za'naaic sienx Ziouv mi'aqv. Se mv zeiz hnangv naaic orqc. Ganh oix zuqc dingc hnyouv zipv Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv daaih hnangv mbuo korngv nor, haaix dauh nyanc hnaangx haaix dauh duqv beuv. Mbuo domh mienh mv haih nyanc hnaangx div mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv maiv haih nyanc hnaangx div mbuo nyei domh mienh. Hnangv naaiv orqc, mbuo maiv haih gorngv se nyei domh mienh sienx Ziouv, yie sienx Ziouv mi'aqv. Mbuo duqv haiz ziex dauh mienh muoz-doic nyei zingh ginx waac, ninh mbuo nyei diex maac sienx Ziouv yungz ninh mbuo cuotv daaih. Mv baac nor nqa'haav nor ninh mbuo ganh zieqv duqv gorngv ninh mbuo mv sienx Ziouv, ninh mbuo ziouc goiv hnyouv sienx Ziouv, ninh mbuo nyei maengc gengh nyei duqv tiuv mi'aqv. Nor orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv nor, bun mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc gorngv zinh ndaangc mbuo mv sienx Ziouv naaic mbuo hnangv haaix nor. Liuz orqc, ih zanc mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo nyei maengc gengh tiuv nyei fai? Ih zanc mbuo longc wuov jaa-sic, mbuo mangc internet nyei jauv camv, mienh naaic orqc, yietv gox deix naaiv hungh heic nyei junc, lengc jeiv benx sieqv dorn nor mbuo mv oix junc, orqc, junc daaih a'mangc haic. Nor hnangv naaiv nor ninh mbuo zoux ziex nyungc ndie nyei bun nyanc. Zien-zien nduov mbuo nyanc hnangv. Nduov nyanc liuz gorngv se nyanc liuz naaiv nor jaic nor orqc, ninh mbuo gapv fangx daaih bun mbuo buatc gorngv zinh ndaangc mv gaengh nyanc naaiv ndie nor hnangv nor an fangx junc kaux hnangv dungz gong nor orqc. Aav dangh gorngv nyanc liuz ih zanc hnangv naaiv nor fangx hnangv wuov dungz laangh nor jaic nzengc. Nor mv fih hnangv naaiv nor mbuo mv haih sienx nzengc orqc, maaih deix haih zoux jaav nyei. Sienx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh mingh jiu-baang nyei laengz gorngv se ninh mbuo sienx Ziouv nyei, mv baac buatc ninh nyei maengc maiv tiuv. Nor hnangv naaiv deix nor guaih an fangx njiec daaih nduov mienh maaiz ninh mbuo nyei wuov ndie hnangv. Mv baac nor se gorngv mienh dongh wuov mba'biei ndaauv nyei wuov deix mienh wuov orqc, ninh mbuo japv mba'biei nangv daaih nor mbuo buatc nyei orqc, mv gaengh japv nyei hnangv naaiv, forqv-forqv nyei, japv liuz njang nyei hnangv naaiv, mbuo buatc ninh mbuo hmien fangx tiuv orqc, gauh lunx mi'aqv, japv liuz mba'biei nor naaiv mbuo buatc maiv fih hnangv mi'aqv. Se orqc, sienx Ziouv Tin-Hungh gengh nyei oix zuqc maiv fih hnangv zinh ndaangc mbuo mv sienx wuov. Naaiv orqc, naaiv mienh muoz-doic mbuo sienx liuz Ziouv nor, mienh hnangv nor heuc mbuo nyei fai? Fai kungx heuc mbuo nyei mbuox hnangv fai ninh mbuo heuc mbuo gorngv Yesu mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv nyei fai? Naaiv aac, naaiv ih hnoi naaiv mbuo oix duqv muangx naaiv fin-saeng gorx Fu'jiem orqc, ninh gorngv taux Yesu mienh naaiv norm mbuox naaiv, mbuo duqv heuc naaiv gengh nyei jaaix haic nyei mbuox. Weic haaix diuc jaaix haic nyei mbuox? Hnangv naaiv nor oix juix norm ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv wuov Fu'jiem fin-saeng gorngv oc. Gorngv Tin-Hungh gong yie haaix ndau zoux duqv nyei, haaix ndau maaih nyei zoux mv hingh. Weic haaix diuc mbuo zuqc maaih buonc caux jienv cuotv mingh fu-sux Tin-Hungh yiem ganh norm dorngx? Mbuo waac naaic weic haaix diuc mbuo mingh oc? Mbuo cuotv mingh caux jienv maaih buonc yiem cuotv guoqv nyei gong se weic zuqc mbuo zoux naaiv se weic zuqc mbuo benx Yesu nyei jiu-baang, Yesu nyei mienh. Ziouv Yesu yaac zoux naaic. Doic-doic mienh yaac zoux naaic. Dauh dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic yaac benx ninh mbuo hnamv yiem seix zaangc oix zoux nyei jauv. Aeqv, mbuo mv benx baamh gen nyei mienh aqv. Mbuo guei Ziouv Yesu, mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh hnangv naaic. Weic zuqc mbuo benx Ziouv Yesu nyei jiu-baang, benx Ziouv Yesu nyei mienh, benx Ziouv Yesu baeqc fingx. Hnangv nor mbuo cingx daaih haih duqv heuc gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Mbuo mienh naaiv gorngv daaih corc maiv nangc lorqc ndoqv haaix ndau lorqc. Mv baac benx wuov mbuo doqc benx Janx nor mbuo bieqc hnyouv gorngv Christian naaic ganh nyungc nyei orqc. Liuz mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic, mv norm mbuox naaiv mv zeiz la'guaih nyiex, mv norm mbuox mv zeiz la'guaih heuc. La'naaic Yesu mienh naaic norm mbuox naaic korv-zeic nyei mbuox. Mv zeiz nyei dorn yaac maiv haih duqv heuc ganh nyei domh mienh mbuox. Mv zeiz nyei fu'jueiv yaac maiv haih duqv heuc ganh nyei fingx. Mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Tin-dorngh benx norm guoqv. Ziouv Yesu benx dauh Njoux Ziouv, benx dauh Tin-Hungh. Mbuo benx ninh nyei mienh cingx daaih duqv heuc mbuox gan ninh oc. Se gorngv mbuo maiv zeiz Yesu nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc zoux cuotv guoqv nyei gong, dongh Ziouv Tin-Hungh jauv-ziec bun mbuo wuov. Ganh dauh zoux duqv yaac mv taux mbuo nyei hnyouv, yaac mv taux mbuo maaih buonc, mbuo yaac mv zuqc hnamv taux, mbuo yaac mv zuqc cau fim taux. Se gorngv mbuo mv zeiz Yesu nyei mienh oc, mbuo yaac mv zuqc cau fim taux, mbuo yaac mv zuqc zoux aqv. Weic zuqc mbuo benx Giduc nyei mienh, mbuo cingx daaih maaih buonc caux jienv zoux Giduc mienh nyei cuotv guoqv gong. Zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh, zien-zien nyei benx Yesu Giduc nyei jiu-baang, mv zeiz yietc lauh lauh maaih nzunc, mv baac zanc-zanc zanc-zanc ndaam-dorng jienv Yesu nyei cuotv guoqv nyei gong fai Yesu nyei gong, ndaam jienv ziangh diuh zoux jienv mingh nyei. Zeiz lauh lauh zoux nzunc liuz guaengx guangc oix ndau mv zeiz. Yie maaih norm nduov wuov nyungc zeiv bun mbuo mangc. Wuov dauh janx-youz fai janx-gorx, ninh maaih diuh gan nyei, ninh yaac maaih dapv ninh ga'naaiv nyei longc dorn tengx jienv nyei. Ninh maaih mbuo naaic naaic haih zoux bun ninh benx mba'nziaaux mbiauz mienh nyei. Za'gengh zien-zien mba'nziaaux mbiauz mienh se dongh ninh siev duqv ziangh hoc guangc zinh nyaanh, dorh jienv diuh gan, dorh jienv ninh maaih nyei nyungc-nyungc zorqv mbiauz nyei jaa-dingh mingh taux huaav ndoqv mingh, mbatc duqv mbiauz daaih nanv jienv nyei mienh. Mv zeiz lauh lauh mingh nzunc, mv baac zanc-zanc mingh. Naaic mbuo haih heuc duqv mba'nziaaux mbiauz nyei mienh nyei. Mbuo mv nangc buatc yie yiem wuov ndoqv, mbuo laaic dien maiv diuh gan diuh longx. Yie sieqv dorn diuh gan diuh longx nyei dorn-jueiv maaiz bun mbuo yie claim nzengc mi'aqv. Yie maaih ziangh baav nyei oc. Diuh yaac maaih camv nyei, diuh longx maaih camv nyei, mba'nziaaux mbiauz mbu'jorngx yaac maaih nyei, camv nyungc maaih nyei. Yie benx mba'nziaaux mbiauz mienh nyei. Mv benx, se gorngv laanh siouc nyei sieqv dorn mv mba'nziaaux mbiauz nor, yie nyanc mbiauz zuqc tengx mienh muoz-doic tov. Yie ganh zuqc mingh daaih laanh maaiz hnangv. Hnangv nor jangx jouv naaic haaix nyungc? Naaic duqv taux mbuo caux Yesu mienh, mv zeiz Yesu nyei mienh mbuo zoux nyei sic, duqv mbuo paaiv mbuo gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh oc. Zien nyei Yesu Giduc nyei mienh, ninh mbuo duqv norm mengh, duqv norm Yesu Giduc mienh, Yesu mienh naaic mv baac mbuo laaic duqv zanc naaic jaaix haic, mv dauh dauh duqv naaic heuc. Maaih deix mbuo laaix haaix nyungc bei duqv heuc daaih hnangv. Za'gengh nor mbuo oix zuqc bietv duqv heuc nyei. Za'gengh bietv mv duqv mv baac oix zuqc maaih diuc jauv mbuo nyei buonc, Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx heuc wuov. Za'gengh Yesu nyei mienh naaic, za'gengh zien-zien nyei nor, ninh zoux jauv bun ninh zipv norm mbuox. Ih hnoi lorz buatc Yesu nyei mienh yiem haaix? Yiem la'baaix biauv. Oix ngoix mv baac naaic zien nyei. Mbuo za'gengh doqc sou nyei mienh, doqc sou nyei ziangh hoc, mbuo mingh haaix lorz duqv buatc? Wuov dieh mba'nziaaux mbiauz nyei dorngx forqv, jiex buonv orv nyei dorngx forqv, zoux seix nyei dorngx forqv, mingh hopv diuv zoux ziex nyungc nyei dorngx forqv, mv zeiz. Zien doqc sou nyei mienh, doqc sou nyei ziangh hoc meih lorz buatc ninh yiem wuov doqc sou nyei dorngx. Mbuo loz-hnoi daaih ndaangc mbuo wuov deix mienh ninh mbuo duqv heuc Yesu mienh naaic, mv zeiz ninh mbuo ganh heuc ninh mbuo ganh benx Yesu nyei mienh. Mienh yiem ninh mbuo laangz zaangc yiem ga'hlen wuov deix hiuv duqv ninh mbuo maengc longx, buatc ninh mbuo tiuv yienc nyei maengc, zieqv duqv ninh mbuo maiv hnangv haaix dauh ba'laqc hnangv haic Yesu, liuz heuc ninh mbuo benx Yesu nyei mienh, Giduc mienh nor. Naaiv naaic mbuo yietv doqc naaiv Gong-Zoh sou da'juov zaang mbuo hiuv duqv Baulo caux zinh norm ziangh hoc maiv gaengh goiv hnyouv, benx Yiutai Mienh, sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo caux zinh nzorng Yesu weic zuqc Yesu benx ninh mbuo Giduc daaih taux zunh doz, ninh mbuo yaac nqemh cuotv mingh. Yesu nyei mienh ninh mbuo mv gaengh heuc Yesu mienh wuov. Ninh mbuo mv haiz puix duqv heuc Yesu mienh, ninh mbuo mv jangx zuqc gorngv ninh mbuo zuqc heuc Yesu nyei mienh nziex duqv mingh tin-dorngh. Ninh mbuo jangx zuqc gan longx Yesu, jangx zuqc zuqc tiuv yienc maengc nyei jauv, zoux dongh Yesu njaaux zoux nyei jauv, gan Yesu za'mbiec. Yesu nyei jauv benx diuh jauv, mbuo kuv fienx sou gorngv Ziouv Yesu nyei jauv fai Ziouv Yesu ganh njaaux laaix gorngv i diuh jauv maaih diuh hepv nyei, maaih diuh jaamv nyei. Jangv daaih meih yaac camv gorx mingh, jauv hepc jauv faix diuh, maaih mienh zoqc nyei faaux mv baac ninh faaux mingh, gan jienv diuh jauv mingh setv mueiz duqv ziangh maengc. Jauv jaamv mienh camv nyei, njien-youh nyei, hec duqv mingh nyei, jorm nyei, muonc nyei diuh, setv mueiz buangh zuqc kouv naanc yiem deic nyuoqc nor wuov. Naaiv benx diuh jauv. Yiem naaiv Baulo nor gorngv, zien nyei Yesu nyei mienh ninh mbuo heuc dongh wuov gan naaiv diuh jauv wuov deix mienh. Aengx wuov 24 zaang Gong-Zoh sou 4 yiemc ninh gorngv, maiv gunv hnangv nor, yie nyiemc zipv laengz gorngv yie benx baaix zaangc Tin-Hungh dongh loz-hnoi mbuo ong-taaix baaix zaangc wuov. Ih zanc yie mbuo heuc dongh gan wuov diuh kuv jauv wuov. Ninh gorngv naaiv se dongh ninh mbuo heuc, sect se benx yietc guanh, dongh ninh heuc dongh wuov ca'lengc wuov guanh wuov. Ninh gorngv yie sienx nyungc-nyungc dongh ih zanc naaiv siang-jauv njaaux yaac doix-diuc loz-hnoi nyei Ging-Sou njaaux wuov, yie sienx nyei. Naaiv se Baulo nyei waac oc. Baulo gan Yesu mi'aqv, ndaangc maengx ninh mv gan Yesu zoux cunv zoux doqc, mv baac nqa'haav daaih ninh gan Yesu mi'aqv. Ninh zieqv duqv Yesu mi'aqv. Ninh benx Yesu nyei mienh mi'aqv. Ninh caux jienv Yesu nyei mienh heuc gorngv gan follower, se gan nqaang, gan Ziouv Yesu nyei nqaang wuov deix mienh. Ziouv Yesu se benx diuh jauv gan nqaang Yesu deix mienh. Aeqv, yie mbuo ganh naaiv gorngv gan Yesu wuov deix mienh, mv gorngv Giduc mienh. Mv baac ganh deix mienh naaiv heuc, ih zanc heuc ninh mbuo benx sect, benx yietc guanh mienh, caa cuotv mingh nyei mienh. Naaiv Baulo nor gorngv, nyei gorn-baengx se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic, zinh ndaangc loz-hnoi sienx Yesu da'yietv baan aengx daaih wuov deix wuov, zungv duqv heuc mbuox gorngv Yesu nyei mienh. Ninh mbuo sienx Yesu caux daic, ninh mbuo heuc gan wuov diuh jauv nyei mienh hnangv. Nyei waac-gorn nyei waac naaic oix dorh mbuo hiuv se dongh naaiv oc. Gong-Zoh sou 19 zaang 9 yiemc ninh gorngv, mv baac maaih deix mienh zinh naaic ngaengc hnyouv gorx caux Baulo zunh nyei doz. Ninh mbuo doix-dekc haic sienx nyei jauv, yaac dorng zuangx nyei zoux cunv zoux doqc gan Yesu wuov deix jauv nyei mienh. Eix naaiv gorngv liuz, Baulo ziouc sueih binc ninh mbuo aqv. Ninh dorh jienv dongh sienx wuov deix, dongh wuov zanc sienx wuov deix, ninh mbuo heuc disciple. Ziouv Yesu 12 dauh gong-zoh yaac maaih qangx ninh heuc Ziouv Yesu disciple. Ih zanc mv deix mv zeiz wuov deix, mv baac gan longx Yesu ninh heuc disciple, benx sai-gorx mbuo mienh waac gorngv. Ninh gorngv ninh dorh jienv deix sai-gorx gan jienv ninh mingh, liuz yaac mingh njaaux ninh mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei jauv camv jienv mingh oc. Mbuo buatc mv kang yaac fih hnangv nyei gorngv taux maiv gaengh duqv heuc Yesu mienh yietc dangh. Mv baac ninh mbuo heuc, ninh mbuo ganh heuc ninh mbuo gorngv gan Yesu wuov diuc jauv deix mienh, mv baac ninh mbuo gorngv duqv ndongc naaiv junh oc, bun mbuo hiuv mv baac dongh naaiv. Aengx mangc yietc kang 21 Gong-Zoh sou 16 wuov, naaiv ziouc gorngv taux wuov gan Yesu nyei mienh fai benx Yesu nyei mienh mv baac mv gaengh heuc norm mbuox. Ninh gorngv aengx maaih deix gong-zoh mbuo yiem Si^saa^lie caux jienv yie mbuo mingh yaac dorh yie mbuo mingh taux wuov Mnason nyei biauv. Yie mbuo yiem naaic aengx maaih dauh dongh zinh ndaangc maengx nyei sai-gorx yiem Sailas wuov daaih. Ninh nor gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc maengx mbuo mangc liuz deix Ging-Sou naaic mv maaih Yesu mienh Christian norm mbuox. Yie mv hiuv duqv weic haaix diuc. Mv baac mbuo mangc gaax, mv zuqc hnoi mbuo hnoi hiuv, mbuo gan Yesu nyei mienh duqv Yesu nyei mbuox. Naaiv 19 zaang 23 yiemc maaih jauv hlo sic cuotv daaih nyauv taux jiu-baang. Baulo gorngv ninh zingh ginx zinh ndaangc maengx ih zanc ninh sienx mienh da'nqaang gorngv ninh zingh ginx. Ninh gorngv zinh ndaangc wuov maaih mienh gan jienv Ziouv Yesu nyei jauv mingh wuov deix wuov benx Giduc mienh wuov. Yie qiex jiez gorn ninh mbuo, yie nzorng gorn ninh mbuo, yie laaic duqv ninh zoux dorngc jauv. Yie zoux cunv zoux doqc ninh mbuo, mv daan zoux cunv zoux doqc bun ninh mbuo nyaiv hnangv, dorh ninh mbuo mingh haih taux dorngx daix daic mingh. Yie mingh zorqv ninh mbuo benx zuiz-mienh, m'jangc sieqv yaac longx, dorh mingh dapv loh. Naaic Baulo gorngv, nzunc hnoi benx Yesu mienh wuov, da'nqaang Baulo nyei ziangh hoc, Gong-Zoh sou 11 zaang 26 yiemc. Naaiv se gorngv taux Mbaa^naa^mbatc lorz buatc Baulo, dongh ninh lorz buatc ninh nyei ziangh hoc, ninh dorh ninh mingh taux wuov norm mungv An^ti^okc. An^ti^okc yietc norm mungv, mv baac maaih norm jiu-baang, loz-hnoi jiu-baang yiem naaic. Ging-Sou longc naaiv norm jiu-baang benx zingh ginx, norm jiu-baang benx zingh ginx tengx mbuo sienx longx Tin-Hungh, bun mbuo oix zanc-zanc fu-sux Tin-Hungh oc. Dongh Mbaa^naa^mbatc lorz buatc Saulo yaac dorh jienv Saulo fai Baulo nqa'haav heuc mingh taux norm jiu-baang yiem naaic, ninh mbuo yaac njaaux mienh camv nyei taux Yesu nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc i nyungc heuc the Way, aengx heuc disciple, aengx ga'nyiec heuc ninh mbuo zoux sect, buo norm mbuox. Giduc mienh maaih, ga'ganh heuc ga'ganh se The Way, dongh gan Yesu wuov diuh jauv, fai Ziouv Yesu nyei gong-zoh, fai gan Ziouv Yesu nyei mienh. Aengx ga'nyiec nyei mienh ih zanc nzunc aengx ganh norm mbuox heuc bun ninh mbuo. Ninh gorngv da'yietv nzunc sienx Yesu, gan Yesu nyei mienh duqv heuc norm mengh, duqv heuc norm mbuox Yesu Mienh naaic se yiem An^ti^okc Mungv norm jiu-baang. Norm jiu-baang bun cing norm jiu-baang za'gengh gan duqv longx Yesu. Mv zeiz laengz ganh benx Yesu nyei mienh hnangv. Ninh mbuo maiv laengz mv baac zoux duqv longx haic. Mienh hiuv ninh mbuo loz-hnoi nyei maengc tiuv nzengc mi'aqv, yaac hiuv duqv Ziouv Yesu hnangv nor yiem seix zaangc. Liuz ninh mbuo buatc deix mienh zoux daaih yietc ziangx hnangv gorngv Yesu hnamv jienv ninh mbuo gorngv doqc. Giduc mienh, zinh ndaangc maengx wuov yiem jouh nziex mbuo biauv haiz jangx saan nauz, ninh nzuonx seix mi'aqv ih hnoi naaiv. Yie gorngv taux jangx zueiz jangx saan nauz. Wuov hnoi mbuo mingh taux wuov ceix jouh nziex mbuo yiem wuov camv dauh nyei haiz yie zungv la'kuqv la'maah. Haiz ninh mbuo gorngv jangx saan nauz yietv bieqc biauv daaih cuotv buatc, o, mbuo deix Yesu ong yiem naaic orqc. Diev nzunc haiz jangx saan nauz, dorng dorng jienv mienh yaac gorngv hlo nyei gorngv Yesu ong mbuo yiem naaic orqc. A'hneiv nyei oc, mbuo haiz mienh heuc norm nzunc baav nor mbuo haiz, aa yaa, naaiv heuc doqc mborqc. Deix baav nor mbuo naaiv nor heuc gorngv guenx daaih haaix dauh gorngv deix Yesu mienh aeqv, mbuo mv buatc ninh mbuo maengc aqv. Mbuo yaac mv buatc Ziouv Yesu nyei maengc. Mv baac gorngv ninh mbuo mv sienx mienv nor, mbuo daaih funx Yesu nyei mienh mi'aqv. Aeqv, ninh hnangv nor gorngv. Mv baac feix duqv mbuo zoux nyei jauv za'gengh bun ninh zieqv duqv Yesu mienh mi'aqv nyungc. Hnamv daaih se gorngv mbuo zoux nyei jauv yie nza'heix yie mv hiuv. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh yiem duqv longx, yie za'gengh yiem duqv longx, yiem duqv la'yaangh gorngv ndongc deix mienh naaic, bingx mienh m'zing jienv, zeiz weic zuqc yie heuc benx Yesu mienh, mv zuqc weic zuqc yie guangc mienv. Mv baac mienh mangc nyei maengc naaic zuangv gorngv Ziouv Yesu nyei maengc, hnangv gorngv Ziouv Yesu nyei zoux eix leiz. Mienh Yesu dorn, mv zeiz Yesu ong. Nor heuc nor gengh longx hnyouv gorx. Baaih gu'fiqv nyei haiz nyaiv nyei. Haaix nor heuc mv baac haiz mbuo zungv maiv puix norm mengh oc. Deix mienh duqv heuc norm mbuox da'yietv nzunc mv zeiz ninh mbuo ganh. Mbuo heuc yie mbuo benx Yesu mienh oc, yie mbuo Yesu mienh, duqv faaux tin-dorngh mienh oc. Ga'nyiec nyei mienh mangc buatc ninh mbuo maengc tiuv daaih za'gengh zuangv haic Yesu. Yie la'kuqv jatv nyei oc. Ga'nyiec ganh nyungc jauv naaic mbuo mangc duqv zieqv, haaix dauh zuangv haaix dauh zieqv nyei. Mv baac Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei yiem taux bun mienh zieqv duqv gorngv deix gengh benx Yesu nyei mienh. Hnoi 8 muoc mv bei haaix dauh mv bei mbuo lauh haic mv buangh cengx ndoi, mbuo zueiz jienv wuov nyanc ga'naaiv. Ninh mangc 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 liuz haiz haiz ninh gorngv, Domh nauz aac, cengx ndoi naaic gunv mangc mv baac gunv hnangv meih. Mbuo nyei fu'jueiv naaic daaih hnangv mbuo nyei. Mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo nyei beih zaangc corc hnangv mienh gorngv daaih mangc jienv dauh ga'naaiv, zeiz lorqc dauh ga'naaiv mv baac longx-longx mangc ninh eix leiz tiuv haic. Eix leiz tiuv ga'yaauc jiex beih zaangc hnangv. Maaih deix mbuo fu'jueiv hnangv mbuo nyei mv baac eix leiz mv hnangv, zoux camv nyungc nyei mv hnangv. Mbuo hnangv Yesu mv zeiz mbuo nyei beih zaangc hnangv, mv baac weic zuqc mbuo nyei maengc, mbuo zoux nyei jauv hnangv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 11 zaang, Baulo kuinx wuov Ko^lin^to jiu-baang, ih hnoi yaac kuinx mbuo fih hnangv lorqc. Mbuo ih hnoi mbuo mv buatc Baulo, mv baac buatc ninh fiev nyei jauv, buatc ninh yiem nyei maengc, buatc ninh zoux nyei sic. Baulo gorngv heuc wuov deix Ko^lin^to jiu-baang heuc, Meih mbuo zuotc nyei nyungc zeiv maah! Yie mv gaamv heuc mbuo jiu-baang doic zuotc nyungc zeiv, zuotc nyungc zeiv nor, mv benx Yesu mienh longx-longx haic nyei Yesu mienh aqv. Oix zuqc gauh longx jiex, zuqc zuotc wuov Baulo nyei nyungc zeiv. Baulo gaamv gorngv nyei, mv baac mbuo mv gaamv gorngv aqv. Ninh gorngv ninh weic zuqc ninh zuotc haaix dauh nyei, weic zuqc ninh zuotc Giduc nyei. Ninh zuotc duqv Giduc nyei longx, mienh cingx zieqv duqv ninh benx Giduc mienh, cingx daaih heuc wuov deix mienh benx Giduc mienh nor maah. Baulo zuotc duqv Giduc nyungc zeiv longx, mienh yiem mangc Baulo, hiuv duqv Baulo benx Giduc mienh, Christian. Baulo gaamv heuc Ko^lin^to jiu-baang hnangv An^ti^okc jiu-baang nor, zuotc i nyungc zeiv. Bun mienh yaac mv zeiz heuc An^ti^okc jiu-baang nyei mienh benx Yesu mienh, heuc Ko^lin^to jiu-baang mienh yaac benx Yesu nyei mienh. Yie oix mbuo jiu-baang gorx, mv zeiz mbuo ganh nyiemc gorngv yie mbuo benx Yesu mienh aqv. Yie oix ga'nyiec mangc mienh, yietv mangc yaac zieqv duqv nyei. Ih hnoi mbuo mingh mv baac zieqv duqv deix nyei, laengz zingh haic Tin-Hungh. Maaih deix nor zuqc gorngv deix cingx daaih hiuv. Maaih deix naaic mbuo mingh buatc ninh mbuo yiem ndau laangh horngc jiex mingh jiex daaih, caux jienv mienh camv mbuo zieqv. Mbuo mangc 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 mangc, buatc ninh mbuo mv nangc hnangv wuov deix. Mbuo mv baac hnyouv gorqv yietv deix maaih dauh baav nziex ziepc nzaangc jaax, yiem gong-ciangv deic-bung nor mingh nor, yie mbuo louc mangc, maaih deix yiem gong-ciangv deic-bung mv baac ninh mbuo mv gamh nziex daic, mv gamh nziex mingh zoux cunv zoux doqc, ndiux jienv ziepc nzaangc jaax nyei. Mbuo yietv buatc liuz nor hiuv duqv dauh benx Yesu mienh caux mbuo juangc sienx. Aeqv, maaih deix mv maaih ziepc nzaangc jaax, mv baac buatc ninh mbuo zoux nyei sic, buatc mienh mbiouv mbiouh hopv diuv, buatc ninh mbuo ganh buatc lengh lengh wuov. Buatc mienh gorngv jienv waac-cou njien-njien, youh-youh caux jienv doic, caux jienv gorngv waac-cou wuov guanh zueiz jienv buatc njien-njien youh-youh nor, mbuo yaac mangc mv zieqv. Mv baac dauh baav yiem naaic nor mbuo mingh taux mangc, buatc mienh camv nyei mbuo mv buatc jiex. Buatc gorngv waac-cou, buatc m'dauh yaac buatc mv cam zueiz, buatc ninh yaac buatc kouv kouv wuov, buatc ninh zueiz naaic naanh nyei. Mbuo hnamv daaih za'gengh hnangv nor, buatc hnangv caa juv njiec dungz nyei njaangh nor niaa, buatc yiem mv guenx niaa. Zoux mbuo mv baac cai diqv dien nor oc. Aengx dauh baav mbuo daaih zueiz jienv zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. I wuonh zaangc Tin-Hungh nyei dorngx, mbuo fai daaih gorngv Ging-Sou, buatc zueiz njien-youh nyei muangx nor, mbuo yaac aengx haiz ganh nyungc. Taux daaih zueiz jienv doqc Ging-Sou, buatc gu'kuotv sietv gau, gu'kuotv zueiz ga'ndiev mangc daaih ga'ndiev maaih njimv nyei, morh mingh morh daaih, daaih buatc loc mangc gu'nguaaic lungh, loc mangc mbong, tiux cuotv, hiuv duqv gorngv norm dorngx naaiv gengh kouv haic bun ninh zoux hnyouv ga'naaiv hov. Norm dorngx ndongc caa jai njiec njaangh, aapv nyei njaangh wuov. Mbuo hiuv duqv nor oc. Naaiv se Baulo njaaux hnamv jienv gorngv mbuo nyei jiu-baang mv baac bun mienh zieqv duqv nor, mbuo cingx daaih haih benx zingh ginx bun sienx nyei mienh. Yie ziouc gorngv, zanc-zanc yaac gorngv, mbuo gorngv nyei waac mienh sienx nyei, mv baac mienh gauh sienx se mbuo zoux nyei jauv. Weic zuqc gorngv haaix dauh gorngv duqv nyei zoux, mv maaih dauh dauh zoux duqv. Yie gorngv yie benx Yesu nyei mienh, yie haih gorngv duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh gorngv Yesu nyei mienh naaic norm wuonh diqv hnoi mingh zoux leiz-baaix oc. Hnoi mbuo yaac zoux maiv nangc duqv. Haih gorngv nyei mv baac zoux mv duqv. Se gorngv zoux duqv nor, gengh se gengh gauh haih hingh meih nyei ngaengc hnyouv caux mbuo wuov. Ziouv Yesu yaac fih hnangv nyei. Yiem seix zaangc ninh gorngv yie benx Tin-Hungh nyei Dorn, gorngv benx Tin-Hungh Dorn, gorngv benx Tin-Hungh Dorn, maaih mienh haih gorngv-baeqc duqv nyei, mv baac mv hungh hec gorngv-baeqc. Gorngv-baeqc ganh nyungc duqv nyei, mv baac gorngv benx Tin-Hungh Dorn mv hungh hec gorngv-baeqc. Ziouv Yesu gorngv-baeqc nor, baeqc baeqc gorngv-baeqc nduov ninh ganh daic, gorngv-baeqc nduov mienh daic ninh, za'gengh ndortv buonv haic aqv. Mv baac wuov mbuo mangc wuov Ging-Sou gorngv, mienh gorngv ninh gorngv nyei jauv naaic ninh mv sienx. Mv baac mienh peix funx ninh zoux nyei sic nyei. Ninh zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic, ninh korv-lienh mienh jomc mienh, ninh korv-lienh doh naanc nyei mienh, ziex ziex nyungc mienh nqemh ninh mv nqemh. Mbuoqc horngh nyei sic gan jienv ninh mingh, mienh peix funx. Mienh gorngv naaiv nor mv zeiz Tin-Hungh caux jienv yiem nor, maiv haih zoux deix jauv. Yesu naaic meih hnamv yie nyei fai? Meih hnangv haaix dauh Yesu nyei waac? Hnamv Ziouv Yesu maaih daan yiem nzuih. Hnamv Ziouv yiem hnyouv ei Ziouv nyei waac. Hnamv Ziouv Yesu zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh. Orqc, gengh nyei laengz zingh naaiv fu'jiem fin-saeng gorx camv haic nyei. Nor mienh muoz-doic mbuo ih hnoi orqc, bun mbuo hnamv mangc gaax mbuo ganh, gorngv se ganh dauh mangc liuz mbuo naaic, ninh mbuo zieqv duqv nyei fai mbuo se benx Yesu mienh nyei fai? Maaih dauh mienh fiev Messenger daaih naaic gaax yie gorngv, meih hiuv duqv Ziouv nyei fai? Meih sienx Ziouv nyei fai? O, yie yietv haiz yietv mangc liuz yie haiz mun hnyouv gorx, weic haaix diuc ninh mv hiuv duqv yie sienx Ziouv? Weic haaix diuc ninh mv hiuv duqv gorngv yie benx Ziouv nyei mienh? Naaiv orqc, mv baac yie hnamv, o, weic zuqc ninh maiv hiuv duqv yie, yaac mv buatc jiex yie yiem ganh norm guoqv liuz fiev fienx naaic daaih hnangv. Nor orqc, yie gorngv, yie hiuv duqv nyei oc. Yie se sienx Ziouv. Nor naaic ninh gorngv, o, longx aqv. Maaih hnoi nor nyei dorn gorngv, maah, maaih mienh naaic gaax yie gorngv yie sienx Ziouv nyei fai, haiz mun hnyouv nzengc. Yie gorngv, aeqv, naaiv duqv jiex daaih daaih weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv mbuo ni. Nor orqc, ninh mbuo mv buatc jiex mbuo. Nor mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo yiem wuov laangz zaangc nyei mienh naaic, ninh mbuo zieqv duqv nyei fai mbuo se sienx Ziouv nyei mienh nyei fai, benx Ziouv nyei mienh nyei fai? Orqc, mbuo benx Yesu mienh caux mbuo zoux Yesu mienh maiv fih hnangv orqc. Maaih deix mienh naaic, ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo mingh zoux Ziouv Yesu nyei gong, mingh jiu-baang, mingh njaaux deix mienh, mingh jiu-baang dorh deix nzung, mingh jiu-baang patv deix daanh baah, mingh jiu-baang njaaux fu'jueiv nor, naaiv se zoux. Mv baac benx ni, benx naaic gengh nyei juangc maengc caux Ziouv. Mbuo mv zeiz gorngv taux leiz-baaix hnoi mbuo mingh koi mbuo Ging-Sou hnangv, mv baac benx Yesu nyei mienh naaic, 24 norm ziangh hoc, lungh muonz lungh hnoi mbuo zoux nyei sic yaac gengh nyei hnangv Ziouv Yesu nor. Benx Yesu mienh mbuo mv haih zoux eix mbuo nyei hnyouv aqv orqc. Maaih camv nyei mbuo zoux Ziouv nyei gong zoux caux benx hnangv jiex gorngv maiv fih hnangv. Mbuo zoux nor, orqc, zoux wuov zoux naaiv, mbuo mv haih hnamv Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh nor aqv, mbuo hnamv Ziouv, orqc, mbuo nyei maengc zoux cuotv daaih mienh yaac buatc nor, o, ninh benx Yesu nyei mienh. Weic zuqc zoux nyei jauv naaic mbuo haih zoux jaav nyei, bun mienh ganh dauh buatc duqv nyei. Orqc, mv baac gorngv mbuo benx nyei naaic gengh nyei caux Ziouv juangc maengc ziangh. Baulo fin-saeng ninh benx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh, ninh gengh nyei hnamv haic Ziouv. Naaiv aqv, ninh hnamv Ziouv nor, ninh biux mengh cuotv daaih ninh hnamv naaiv baamh mienh. Ninh hnamv baamh mienh weic zuqc Ziouv hnamv baamh mienh. Ninh maaih hnyouv zuangv Ziouv. Nor mbuo buatc orqc, Baulo fin-saeng nyei maengc, ninh za'gengh nyei benx Ziouv nyei mienh orqc. Naaiv weic zuqc ninh caux Ziouv juangc maengc ziangh nor orqc, Yiem naaiv Lomaa Sou da'6 zaang wuov, Baulo fin-saeng ninh ganh gorngv, Yie caux Giduc juangc maengc ziangh. Yie gorngv zien waac maiv gorngv-baeqc. Yie ganh nyei hnyouv maaih Singx Lingh gunv jienv, ziouc bun yie hiuv dingc yie maiv gorngv-baeqc. Yie weic yie ganh nyei fingx juangc orv juangc mbungv nyei mienh nzauh duqv kouv haic, hnyouv zanc-zanc mun jienv yiem. Se gorngv haih tengx duqv ninh mbuo nor, yie nyunc bun Tin-Hungh zeux yie zuqc caux Giduc leih nqoi. Ninh mbuo se I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih benx ninh mbuo nyei naamh nyouz. Ninh mbuo duqv buatc ninh hinc cuotv nyei njang-laangc. Tin-Hungh duqv caux ninh mbuo laengz jiex camv nyungc ngaengc waac, yaac bun leiz-latc ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, yaac zipv liuz ninh laengz nyei waac. Naaiv orqc nor, Baulo fin-saeng ninh gorngv ninh gengh nyei mun hnyouv haic weic ninh nyei fingx mienh, dongh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei en daaih taux nyei fingx mienh, ginv ninh nyei fingx mienh, mv baac wuov deix zungv mv buatc Ziouv nyei en. Ninh gorngv se gorngv haih tengx duqv nor, ninh zungv nyunc bun Tin-Hungh zeux ninh zuqc caux Giduc leih nqoi. Baulo fin-saeng ninh hnangv Ziouv Yesu, Ziouv Yesu laengz leih nqoi caux ninh nyei Diex Ziouv Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh njiec daaih naaiv baamh gen daic weic mbuo. Dongh Ziouv Yesu daic nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu nyiex nzengc mbuo nyei zuiz. Naaiv ninh oix zuqc caux Zaangc Diex leih nqoi weic zuqc Zaangc Diex mangc ninh mv duqv. Nor, mienh muoz-doic, mbuo benx Yesu nyei mienh, mbuo gengh nyei maaih hnyouv hnamv mbuo ganh nyei muoz-doic, mbuo nyei Iu-Mienh hnangv naaiv nyei fai? Naaiv aqv nor, zinh ndaangc orqc, mbuo mv hnamv mienh, mbuo mv hnamv gorx-youz, mv baac ih zanc nor, mbuo sienx Ziouv daaih naaiv, mbuo nyei maengc tiuv. Zinh ndaangc mbuo hnamv mbuo ganh, mv baac ih zanc mbuo zuqc hnamv ganh dauh, mbuo zuqc maaih cing-nzengc nyei maengc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh heuc mbuo daaih wuov dauh wuov se cing-nzengc nyei Ziouv nor orqc. Naaiv nor tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo zuangv Ziouv Yesu camv jienv faaux, bun mbuo benx Yesu nyei mienh, mv zeiz gorngv zoux Yesu nyei mienh wuov dauh orqc, mv baac benx wuov dauh orqc. Se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo aengx buonc jiex oc. Cing